creía que el amor era un refugio blindado contra el mundo, hasta que mi padre lo convirtió en una sentencia de muerte para todo lo que yo era. En una noche de julio en Melilla, con el viento del estrecho azotando las persianas como latigazos, él me miró a los ojos y dijo: «Eres una carga que no puedo llevar más, Ricardo. Por eso, esta casa deja de ser tuya». Y entonces, sin un parpadeo, firmó los papeles que nos despojó de lo único que nos unía, el techo que creíamos eterno, vendido a un extraño por el precio de su vergüenza. Me llamo Ricardo, tengo 28 años, y vivo en Melilla desde que nací. En esa franja de tierra española apretujada entre el mar y el desierto, donde el calor no solo quema la piel, sino que hierve los secretos bajo la superficie. Melilla es un cruce de caminos, un lugar donde los moros y los cristianos se miran de reojo, donde las murallas del siglo XVI aún susurran sobre invasiones pasadas, pero las verdaderas batallas se libran en los salones estrechos de los pisos de alquiler, con vistas al cementerio de las botellas rotas en la playa de la Vieja. Mi vida ha sido como esas olas del Mediterráneo, predecibles en su ritmo, pero capaces de ahogarte si te descuidas un segundo. Mi padre, Antonio, era un hombre de manos callosas y convicciones de granito. Pescador de media vida, luego vigilante en el puerto, siempre con ese olor a sal y a tabaco negro que se pegaba a la ropa como una maldición. Mi madre, Carmen, murió cuando yo tenía 10 años, de un cáncer que se la comió despacio, como el óxido en las rejas de las ventanas. Desde entonces, él y yo éramos un dúo improbable, él, con su machismo heredado de las tabernas del barrio de La Real, y yo, con mis silencios que ocultaban tormentas. No éramos cercanos, pero compartíamos la casa de 3 habitaciones en la calle San Lorenzo, un piso viejo con baldosas hidráulicas agrietadas y un balcón que daba a la avenida donde los niños patean balones contra las fachadas desconchadas. Era nuestra, o eso creía yo. Pagábamos la hipoteca a medias, yo con mi sueldo de profesor de inglés en un instituto público, él con su pensión raquítica. Era lo que nos ataba, lo que fingíamos que era familia. Pero el verdadero nudo de mi vida era Iván. Lo conocí hace 3 años, en una de esas noches de verano donde Melilla se transforma en un laberinto de terrazas abarrotadas y música flamenca que se filtra por las rendijas. Él era periodista freelance, con ojos verdes como el mar en calma y una risa que cortaba el aire caliente como un cuchillo fresco. Venía de Málaga, pero se había instalado aquí por un reportaje sobre la frontera, y se quedó porque, según él, en Melilla el sol te obliga a ser honesto contigo mismo. Nuestra primera noche fue en un bar cutre de la Plaza de España, bebiendo cervezas Mau con limón y hablando de todo menos de nosotros mismos. Al amanecer, en su piso alquilado cerca del Faro, me besó como si el mundo se acabara en ese instante, y yo supe que por fin había encontrado un hogar en alguien. Iván no era solo un amante, era mi espejo, el que reflejaba las partes de mí que yo había enterrado bajo capas de conformidad. Con él, podía ser el Ricardo que soñaba de niño. El que leía poesía de Lorca a escondidas y bailaba salsa en fiestas clandestinas donde nadie preguntaba tu historia. Pero en casa, con mi padre, era el hijo invisible, el que cocinaba paella los domingos y evitaba cualquier roce que oliera a debilidad. Los hombres de esta casa no lloran, Ricardo, me repetía él desde que era un crío, y yo asentía, tragándome las lágrimas como si fueran espinas. Iván lo sabía, por supuesto. Venía a cenar de vez en cuando, se sentaba a la mesa con su encanto discreto, hablando de política o de los últimos naufragios en el estrecho. Mi padre lo toleraba, lo llamaba el amigo de Málaga, pero yo veía el fruncimiento en su frente, el modo en que sus dedos apretaban el tenedor como si quisiera partirlo. La tensión empezó a acumularse como la arena en las dunas de la playa de los Cárabos, fina al principio, pero sofocante con el tiempo. Yo no le había dicho a mi padre que era gay. No porque no quisiera, sino porque en Melilla, un lugar donde las familias católicas rezan el rosario mientras los imanes llaman a la oración desde la mezquita cercana, salir del armario es como saltar al vacío sin red. Había intentado una vez, hace 2 años, después de una bronca por mi falta de novia. Papá, hay algo que debo decirte, balbuceé, con el corazón latiéndome en las sienes. Él me cortó con una risa seca, no me vengas con tonterías, hijo. Encuentra una mujer decente y deja de leer esos libros de maricones. Desde entonces, el silencio se convirtió en mi armadura, pero también en mi cárcel. Iván me urgía, díselo, Ricardo. No puedes vivir a medias. Y yo respondía con besos, posponiendo el inevitable choque. Los días se deslizaban como el humo de los cigarrillos que mi padre fumaba en el balcón al atardecer.
Yo daba clases a adolescentes rebeldes que me miraban con esa mezcla de curiosidad y desprecio, soñando con cruzar la frontera en pateras que nunca tomaban. Iván escribía artículos sobre la precariedad de los jóvenes en el enclave, sobre cómo Melilla era una jaula dorada para unos y un infierno para otros. Nuestras noches eran oasis, caminatas por el Parque García Cabrelles, donde los ficus centenarios nos daban privacidad, o cenas improvisadas con tajine que él preparaba imitando recetas marroquíes de su abuela. «Eres mi norte, Ricardo», me decía, y yo me derretía, olvidando por un momento el peso de la casa que compartía con un hombre que me veía como un enigma sin resolver. Pero el dromo de la rutina empezó a agrietarse en pequeños detalles. Mi padre, que siempre había sido parco en palabras, se volvió más cortante. «Ese Iván tuyo pasa demasiado por aquí». «¿Qué oculta, ¿Viene a pedir dinero?». Yo negaba, riendo nervioso, pero el veneno se filtraba. Una tarde, mientras lavaba los platos, encontré un sobre en su cajón, papeles de un agente inmobiliario, con fotos de nuestra casa en un catálogo reluciente. «¿Qué es esto?», pregunté, el agua goteando de mis manos temblorosas. Él se encogió de hombros. «Nada que te importe, hijo. Cosas de hombres». No insistí, pero esa noche, en la cama con Iván, le conté, y él me abrazó fuerte. «No dejes que te rompa, amor. Eres más que su sombra». La presión crecía como la marea alta en la playa del Tarajal, lenta, inexorable, arrastrando todo a su paso. Yo empezaba a sentirme como un intruso en mi propia vida, dividida entre el calor de Iván y el frío glacial de mi padre. Las cenas se volvieron minas terrestres, un comentario inocente sobre una noticia en la tele, un matrimonio gay en Madrid, y mi padre gruñía: «Eso no es natural, Ricardo. Dios no lo permite». Yo masticaba mi tortilla en silencio, el nudo en la garganta hinchándose como una herida infectada. Iván notaba mi palidez, me enviaba mensajes durante el día: «Respira, mi vida. Pronto será diferente». «¿Pero cómo?». Melilla no era Barcelona, aquí, la homofobia no gritaba, susurraba en las miradas de los vecinos, en los chistes de los bares, en el peso de la tradición que aplastaba cualquier desviación. Una mañana de mayo, todo se torció un poco más. Llegué a casa temprano del instituto, con una migraña que me taladraba las sienes, y los oí, voces en el salón. La de mi padre ronca y la de Iván, tensa como un cable a punto de romperse. Me quedé paralizado en el pasillo, el corazón martilleándome contra las costillas. «No sé qué pretendes con mi hijo, pero no lo vas a joder», espetaba mi padre. Iván, con esa calma que lo definía, respondía: «Solo lo quiero feliz, Antonio. Como cualquier amigo». «Amigo». La palabra me dolió como un puñetazo. Mi padre rió, un sonido amargo: «Amigo», dice. «Si supieras lo que la gente murmura». Salí de allí sin que me vieran, caminando hasta la muralla, donde el mar chocaba contra las piedras como mi rabia contenida. Esa noche, mentí a Iván sobre una clase extra, y dormí en el sofá, soñando con casas que se derrumbaban sobre mí. El silencio se volvió un monstruo que devoraba las palabras no dichas. Yo evitaba las comidas en familia, inventando excusas sobre reuniones del trabajo. Mi padre, por su parte, pasaba más tiempo en la taberna del barrio, volviendo con el aliento a anís y ojos vidriosos. «La casa está. Necesita aire», murmuraba a veces, mirando por la ventana como si viera fantasmas. Yo pagaba mi parte de la hipoteca puntualmente, ahorrando cada euro para un futuro que imaginaba con Iván, un piso propio en el centro, quizás con vistas al Peñón de Alucemas. Pero la realidad era un puño cerrado, facturas que se acumulaban, vecinos que cotilleaban sobre el soltero eterno, y esa sensación de que el suelo bajo mis pies se erosionaba como las playas durante las borrascas. Iván intentaba sacarme del pozo. «Hablemos con él, Ricardo. Juntos». Pero yo me acobardaba, recordando las palizas que mi padre daba a los gatos callejeros que se colaban en el patio. «No es tan malo», mentía yo, y él me besaba la frente. «El amor no miente, pero el miedo sí». En las noches de insomnio, me sentaba en el balcón con un vaso de vino tinto, mirando las luces de la frontera parpadeando como estrellas falsas. Melilla, mi ciudad, era hermosa en su crudeza, los colores ocre de las casas, el aroma a jazmín y a pescado frito, el bullicio de los mercados donde se vendían especias y sueños rotos. Pero para mí, se había convertido en una trampa, un lugar donde amar era un lujo que no podía permitirme.
Y entonces, en una tarde de junio donde el sol caía a plomo como un veredicto, encontré el anuncio en el periódico local: piso en San Lorenzo, 3 habitaciones, reformado. Ideal para familia. Precio negociable. Mi nombre no aparecía, pero el número de la calle era el nuestro. El mundo se inclinó, y por primera vez, sentí que el silencio que había cultivado tanto tiempo estaba a punto de romperse en 1000 pedazos afilados. Los días siguientes fueron un borrón de incredulidad y rabia contenida. Como caminar por la arena caliente de la playa del Horno sin zapatos, cada paso quema, pero no puedes parar. Confronté a mi padre esa misma noche, cuando volvió de la taberna con las mejillas enrojecidas por el sol y el alcohol. Papá, ¿qué coño es esto? Le lancé el periódico sobre la mesa de formica, la foto granulosa de nuestra casa mirándonos como una traición. Él lo miró un segundo, luego levantó la vista con esa expresión de granito que tanto odiaba: calma, impenetrable, como las olas del estrecho en calma chicha. Es lo mejor, Ricardo. Para los dos. ¿Lo mejor? Es nuestra casa. La hemos pagado juntos durante años. Mi voz se quebró, un hilo fino a punto de partirse. Él se sirvió un vaso de agua del fregadero, bebiendo despacio, como si midiera cada sorbo. No es solo tuya, hijo. Es mía. Yo firmé la hipoteca original, después de que tu madre. Bueno, ya sabes. Tú solo has sido un inquilino. Las palabras me golpearon como un latigazo, porque en el fondo sabía que era verdad. El nombre en los papeles era solo el suyo. Pero había invertido mi vida allí, mi sudor y mis silencios. ¿Por qué ahora? ¿Qué he hecho mal? Él evitó mis ojos, mirando el reloj de pared que tic-tacaba como un verdugo. Nada que no supieras ya. Eres diferente. Una carga que este barrio no soporta, y yo tampoco. Carga. La palabra se clavó en mi pecho como un anzuelo oxidado, tirando de todo lo que había reprimido. Recordé las noches en que, de niño, me escondía en el armario literal para leer mis cómics robados, temiendo su juicio. Ahora, a los 28, era el mismo armario, pero metafórico, y él lo había abierto de par en par solo para escupir veneno. No grité, no pude. Me senté en la silla coja de la cocina, las manos temblando sobre la mesa, y solo pregunté: ¿cuánto? Él carraspeó: 50.000. Suficiente para que me mude a un piso pequeño en el polígono industrial, lejos de... ¿Todo esto? Lejos de mí, quiso decir. Lejos de la vergüenza que yo representaba. Esa noche, no dormí. Caminé por las calles vacías de Melilla, el aire cargado de sal y de promesas rotas. Pasé por el puerto, donde las grúas se erguían como esqueletos de hierro bajo la luna, y me senté en un banco frente al mar. Llamé a Iván, mi voz un susurro ronco en el teléfono: ha vendido la casa. Por mí. ¿Por qué soy? ¿Yo? Él no dijo nada al principio, solo respiró al otro lado de la línea, ese sonido que siempre me calmaba. Luego: ven a mi piso. Ahora. Corrí, las zapatillas golpeando el asfalto caliente, y cuando llegué, me derrumbé en sus brazos como un niño perdido. No llores, Ricardo. Lucharemos por esto. Pero en ese momento, solo quería desaparecer, fundirme con las sombras de la medianoche melillense. Al día siguiente, la rutina me golpeó como una resaca. Fui al instituto, corrigiendo exámenes de alumnos que garabateaban sueños de escape en los márgenes. Señor, ¿usted se iría de Melilla si pudiera?, me preguntó uno. Un chico de 16 con ojos hundidos por noches en vela. Sonreí falso: todos soñamos con volar, pero a veces el suelo es lo que nos define. Mentira. Esa tarde, busqué un abogado en internet, un tipo de la calle Lázaro Moreno que prometía defensa feroz para herencias injustas. La consulta fue un chasco: sin testamento ni copropiedad formal, poco podemos hacer. Es su casa, legalmente. Salí de allí con el estómago revuelto, como si hubiera tragado arena. Mi padre actuaba como si nada. Preparaba café en la cafetera italiana, tarareando un fado portugués que mi madre le había enseñado, y me dejaba platos en la mesa sin mirarme. Era su forma de castigar, la indiferencia, más afilada que cualquier grito. Yo respondía con monosílabos, evitando el roce de nuestras miradas en el espejo del baño. Pero el odio crecía en mí,
un fuego lento que lamía las paredes de mi pecho. ¿Cómo podía él, que me había criado solo después de perder a mi madre, reducírmelo a esto? Recordaba sus abrazos raros, cuando me llevaba a pescar al amanecer, el olor a algas y a esperanza. Ahora, todo eso era ceniza. Iván se convirtió en mi ancla. Pasábamos las noches en su piso, un ático diminuto en el barrio de la Concepción con vistas a las colinas áridas. Cocíamos pasta con salsa de tomate casera, veíamos películas de Almodóvar, todo sobre mi madre, que me hacía llorar en silencio, y hacíamos el amor como si fuera la última vez. No dejes que te rompa, repetía él, trazando mapas invisibles en mi espalda con los dedos. Pero yo ya estaba roto, fragmentos afilados que cortaban cada pensamiento. Empecé a fantasear con venganzas pequeñas, contarle a los vecinos, publicar los papeles en las redes, gritar en la plaza de las 4 Torres que mi padre era un cobarde. Pero el miedo me paralizaba. En Melilla, los chismes viajan más rápido que el viento de levante, y yo aún tenía un trabajo, una reputación frágil como cristal. El verano avanzaba, sofocante, con tormentas de arena que nublaban el cielo y dejaban un regusto amargo en la boca. Mi padre empezó a empaquetar cajas, fotos amarillentas de mi madre en la playa, el reloj de abuelo que tic-tacaba en el salón, mis libros de poesía escondidos en el altillo. Cada caja era un puñetazo. Una noche, lo pillé revisando mi habitación, abriendo cajones con disimulo. ¿Buscas algo?, pregunté desde la puerta, la voz helada. Él se enderezó, culpable, solo. Ordenando. Ordenando mi vida, quiso decir. Ordenando el desastre que yo era a sus ojos. La confrontación final llegó en una cena que nunca olvidaré. Había invitado a Iván, un intento desesperado de normalidad, pero mi padre lo canceló con una excusa sobre una reunión con el comprador. Cenamos solos, tortilla de patatas fría y ensalada marchita. El silencio era espeso, roto solo por el zumbido del ventilador. Papá, ¿por qué me odias tanto?, solté de repente, el tenedor temblando en mi mano. Él dejó el vaso, los ojos fijos en el mantel. No te odio, Ricardo. Te quiero salvar. De ti mismo. De esa vida que llevas con ese tipo. El mundo se detuvo. ¿Qué tipo? ¿Iván? Él asintió, la mandíbula apretada. Lo sé todo. Las miradas, las noches que no vuelves. Eres una vergüenza para el apellido Morales. Por eso vendo, para empezar de cero, sin cargas. Carga. Otra vez. Me levanté, la silla raspando el suelo como un grito ahogado. Soy tu hijo, joder. No una puta carga. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, pero no las sequé. Él me miró por fin, y en sus ojos vino odio, sino miedo, el miedo de un hombre viejo en una ciudad que cambia, donde sus verdades se desmoronan como las murallas. Vete si quieres, pero no esperes que bendiga eso. Salí dando un portazo, el eco reverberando en las escaleras como un veredicto. Esa noche, con Iván, lloré hasta quedarme seco. Se acabó, dije, y él me abrazó. No se acabó nada. Te quiero aquí. Pero en mi mente, la casa ya era un cadáver, y yo, el fantasma que merodeaba sus ruinas. Los preparativos para la mudanza aceleraron todo. El comprador era un matrimonio joven de la península, atraídos por el encanto histórico de Melilla. Firmaron en una notaría del centro, y mi padre me obligó a estar presente, como un testigo de mi propia ejecución. Firmé lo que me pidieron, una renuncia formal a cualquier reclamación, las manos manchadas de tinta azul, el corazón latiendo como un tambor de guerra. Es por tu bien, murmuró él al salir, pero yo no respondí. Caminé solo por la avenida del General Gómez, el sol del mediodía quemándome la nuca, y por primera vez, odié de verdad a mi ciudad, sus palmeras polvorientas, sus fachadas desconchadas, su hipocresía envuelta en salitre. Iván propuso que me mudara con él de inmediato. Es nuestro momento, Ricardo. Hagamos de esto un comienzo. Empaqué mis cosas en una sola noche, ropa doblada en maletas baratas, mis libros de Lorca y Machado, una foto de mi madre sonriendo en la playa. Dejé una nota en la mesa: no soy una carga. Soy tu hijo. Adiós. Al amanecer, crucé la puerta por última vez, el cerrojo haciendo clic como una sentencia. Pero el verdadero quiebre vino semanas después, cuando el comprador me llamó por error: señor Morales,
Una aclaración sobre la propiedad. ¿Su padre no le dijo que hay un gravamen oculto? La casa tiene deudas pendientes, y ahora nos toca a nosotros. El mundo se tambaleó. Mi padre no había vendido para empezar de cero, había huido, dejando una bomba de tiempo que explotaría en manos ajenas. Y yo, en el medio, era el colateral dañado. La revelación del gravamen fue como un terremoto subterráneo en Melilla, no se ve, pero sacude todo hasta los cimientos. El matrimonio comprador, Ana y Javier, me contactaron desesperados, su voz al teléfono temblando con esa mezcla de rabia y súplica que solo los ingenuos de la península traen al enclave. Pensábamos que era limpio, Ricardo. Tu padre nos aseguró. Yo escuchaba, sentado en el borde de la cama de Iván, el sol filtrándose por las persianas como cuchillos de luz. ¿Cuánto? Pregunté, porque en momentos así, los números son lo único sólido. 20.000 euros. Deudas de tu padre con el banco, hipoteca atrasada. Si no pagamos, perdemos todo. 20.000. Mi sueldo anual, evaporado en un soplo. Colgué, el teléfono pesado en mi mano como una piedra del desierto. Iván entró en ese momento, con 2 cafés humeantes, y vio mi cara. Dime que no es lo que pienso. Le conté, las palabras saliendo atropelladas, y él se sentó a mi lado, pasándome el brazo por los hombros. No es tu problema, amor. Él lo hizo, él lo resuelve. Pero en mi cabeza, las piezas encajaban como un rompecabezas cruel. Mi padre no vendía por vergüenza. Vendía por supervivencia, usándome como excusa para tapar sus agujeros. Yo, la carga, era el chivo expiatorio perfecto. Pasé el día en un limbo, caminando por el mercado central de Melilla, donde los vendedores marroquíes gritan ofertas de dátiles y especias, el aire espeso con aromas que deberían consolar pero solo me ahogaban. Compré un limón, solo por tocar algo vivo, y lo apreté hasta que el jugo me quemó los dedos. ¿Por qué no me lo dijo? ¿Por qué arrastrarme al barro? Recordé las noches en que él contaba historias de su juventud, pescando atunes con su padre, hombres de palabra, Ricardo, no como ahora. ¿Hipócrita? Todo era una fachada, y yo había vivido bajo ella, creyendo en lazos que no existían. Esa tarde, lo busqué en su nuevo piso del polígono, un bloque gris de hormigón con grafitis en las paredes y olor a fritanga en las escaleras. Golpeé la puerta, el corazón un puño en mi garganta. Abrió con una camiseta sucia, el pelo revuelto, y por un segundo, vi al hombre vulnerable que mi madre había amado. Ricardo. ¿Qué haces aquí? Empujé la puerta, entrando sin permiso, los compradores me llamaron. 20.000, papá. ¿Qué coño has hecho? Él se hundió en una silla plegable, el rostro ceniciento bajo la luz fluorescente. No es asunto tuyo. Lo es. ¿Me echaste por esto? Me llamaste carga para justificar tu huida. El silencio se estiró, roto solo por el zumbido de un ventilador viejo. Luego, habló, la voz baja como el mar en retirada. Las deudas empezaron después de tu madre. ¿Tratamientos? Funerales. Yo solo quise protegerte. ¿Protegerme? La palabra me dio náuseas. ¿Protegerme echándome? ¿Vendiendo lo que era nuestro? Lágrimas surcaron su cara arrugada, las primeras que le veía. Eres gay, Ricardo. En este barrio, eso te mata. Quise ahorrarte el escándalo, darte una salida limpia. ¿Limpia? Como si mi amor por Iván fuera suciedad a enjuagar. Grité entonces, por primera vez en años, no soy tu vergüenza. Soy tu hijo, joder. Y tú eres el que nos arruinaste a todos. Él se cubrió la cara con las manos, sollozos ahogados escapando como vapor. Me quedé allí, temblando, el odio y la pena mezclándose en un cóctel amargo. Paga tú, papá. O al menos, admite que soy más que tu error. Salí sin mirar atrás, el portazo ecoando en el pasillo como un adiós definitivo. De vuelta con Iván, me derrumbé de nuevo. No puedo dejar que pierdan la casa, amor. ¿Es injusto? Él suspiró, pero entendió, hagámoslo juntos. Un préstamo, algo. Pasamos la noche planeando, calculando mi sueldo, sus ahorros freelance. Al amanecer, con el canto de los pájaros filtrándose por la ventana, sentí un atisbo de libertad. No era solo mío, era nuestro. Pero la ciudad no me dejaba respirar.
En el instituto, los rumores volaron, el profe se mudó con su amigo, y el viejo vendió la casa por deudas. Miradas en el pasillo, susurros en el recreo. Un alumno, el mismo que me había preguntado por huir, me acorraló: «Señor, ¿es verdad lo de su padre?». Mentí con una sonrisa: «La vida es un lío, chaval. Aprende a nadar en ella». Pero dentro, me ahogaba. Mi padre no llamó. Semanas pasaron, el calor de agosto convirtiendo Melilla en un horno. Ayudé a Ana y Javier con parte del dinero, 10.000 míos, el resto negociado con el banco, y ellos, en un gesto que me rompió, me invitaron a cenar como familia honoraria. Fue la primera vez que comí en una casa sin peso, riendo con extraños que me veían entero. Sin embargo, el vacío crecía. Iván y yo discutíamos por tonterías, su trabajo que lo alejaba, mi obsesión con el pasado. «Déjalo ir, Ricardo», me decía. «¿Pero cómo?». Mi padre era el fantasma en cada esquina, en el olor a tabaco de las calles, en las fotos que aún guardaba en mi teléfono. Una noche de tormenta, con relámpagos iluminando el peñón como un faro vengativo, recibí un mensaje: «Lo siento. Ven a hablar». Era él. Dudé, el pulgar flotando sobre la pantalla, pero el lazo sanguíneo tiraba fuerte. Fui, bajo la lluvia que lavaba las aceras como lágrimas colectivas. En su piso, me esperaba con una botella de manzanilla y 2 vasos. «Siéntate, hijo». «¿Hijo?». La palabra dolía y sanaba a la vez. Hablamos horas, el trueno como banda sonora. Me contó de las deudas, de cómo el orgullo lo había cegado, de cómo mi diferencia había sido la excusa para no enfrentar su fracaso. «Te quiero, Ricardo. Pero no sé cómo». Lloramos juntos, por primera vez, y en ese llanto, algo se rompió, no el odio, sino la coraza. Salí al alba, empapado pero más ligero. Melilla despertaba, los minaretes llamando a la oración mezclados con campanas católicas, un recordatorio de que la ciudad, como yo, era un mosaico de contradicciones. Pero la herida no cerraba fácil. Días después, en una fiesta de Iván con amigos periodistas, bebí demasiado y solté: «Mi padre me vendió como a un mueble viejo». Las risas se congelaron, y un tipo, con acento andaluz, dijo: «En esta tierra, los padres matan por menos». Verdad cruda, que me dejó temblando. Iván me llevó a casa, me metió en la cama: «Eres fuerte, mi amor. Sobrevivirás». Pero en la oscuridad, dudaba. ¿Sobrevivir, o solo existir? El otoño llegó con vientos frescos del Riz, barriendo las hojas secas por las plazas. Empecé terapia en un centro gratuito del barrio, hablando con una psicóloga marroquí española que no juzgaba: «El perdón no es para él, Ricardo. Es para ti». Asentí, pero el perdón era un lujo, como el amor en Melilla. Mi padre y yo nos vimos una vez más, en un café de la avenida. Pidió perdón formal, pagó parte de lo que debía con su pensión. «No espero que olvides», dijo. «Solo que vivas». Vivir. La palabra me dio esperanza, frágil como una concha en la playa. Pero el verdadero abismo se abría cuando estaba solo, recordando la casa perdida, el beso robado con Iván en el balcón, ahora ajeno. Era como si Melilla me hubiera marcado con su sal, imposible de lavar. El turning point llegó sin fanfarrias, como esas mareas silenciosas que suben por la noche y al amanecer te encuentras con los pies en el agua. Fue en noviembre, cuando las primeras lluvias convirtieron las calles de Melilla en ríos de barro rojo, y yo recibí la carta certificada, desalojos formales para el piso de mi padre, el banco reclamando lo que quedaba. Llamé a Iván desde el trabajo, la voz quebrada: «Se lo han llevado todo». Literalmente. Él dejó su redacción y vino al instituto, me sacó de allí con una excusa de emergencia familiar. Condujimos en silencio hasta el polígono, el limpiaparabrisas luchando contra el diluvio, mis manos apretadas en el regazo como si rezara. Llegamos y el piso era un caos, muebles apilados en la acera bajo lonas improvisadas, vecinos gorroneando lo que podían: «Una lámpara coja aquí, un jarrón roto allá». Mi padre estaba sentado en el bordillo, empapado, con una maleta a los pies y la mirada perdida en el charco que reflejaba las luces de neón de una tienda china cercana. Parecía más viejo de lo que era, los hombros hundidos como las dunas después de una tormenta. «Papá», murmuré, y él levantó la vista, los ojos rojos no sé si por llanto o por el frío.
Se acabó, Ricardo. El banco ganó. Iván se quedó atrás, dándome espacio, pero su presencia era un faro en la penumbra. Me senté a su lado, el agua calando mis pantalones, y por un momento, fuimos solo dos hombres rotos en una ciudad que devoraba a los débiles. ¿Por qué no me dijiste la verdad desde el principio?, susurré. Él negó con la cabeza. El orgullo, hijo. Siempre el maldito orgullo. Pensé que vendiendo te liberaba, pero solo te ata más. ¿Liberaba? La ironía me amargó la boca. ¿Y ahora qué? Duermes en la calle por tu liberación. El río, un sonido hueco, tal vez merezca eso. Por llamarte carga. Por no verte como eres. Las palabras me atravesaron como el viento helado del levante. Carga. Había cargado con ese epíteto como una cruz, pero ahora, viéndolo allí, vulnerable, algo en mí se resquebrajó. No perdón, no aún, pero una grieta por donde entraba luz. Ven con nosotros, dije, impulsivo. Al menos por ahora. Él me miró, incrédulo, ¿con tú? ¿Con Iván? ¿Después de todo? Asentí, el agua goteando de mi pelo, sí. Porque la familia no es sangre sola. Es elección. Lo llevamos a nuestro ático, la maleta chorreando en el maletero. Iván lo recibió con un café caliente y una toalla, sin rencor visible, aunque vi el tic en su mandíbula. Bienvenido, Antonio. Haz como en casa. Mi padre murmuró un gracias, sentándose en el sofá como un extraño. Esa noche, dormimos en un colchón inflable en el salón, Iván y yo en la habitación, susurrando en la oscuridad. ¿Estás seguro? No. Pero es lo correcto. Por mí. Los días siguientes fueron un baile torpe en un espacio demasiado pequeño. Mi padre cocinaba desayunos, tostadas con tomate y aceite, como en los viejos tiempos, pero evitaba mirarnos cuando Iván me rozaba la mano. Hablábamos poco, del tiempo, de las noticias en Ceuta, de nada profundo. Pero el aire estaba cargado, como antes de una tormenta. Yo iba al trabajo con el estómago en nudos, corrigiendo exámenes mientras mi mente divagaba en laberintos de ¿qué pasaría si? Iván, siempre pragmático, buscó pisos baratos en portales inmobiliarios. No puede quedarse para siempre, Ricardo. Necesitamos espacio. El quiebre personal llegó una noche de insomnio. Me desperté sudando, el sueño repitiendo la escena, mi padre firmando los papeles, mi madre desvaneciéndose en el hospital. Salí al balcón, el viento nocturno azotando mi camiseta, y lloré en silencio, los sollozos ahogados por el rugido del mar lejano. Iván me encontró allí, me envolvió en una manta. Háblame. Y lo hice, por primera vez todo, el miedo a ser rechazado, el amor por el que me aterrorizaba, la culpa por arrastrar a mi padre a esto. Siento que te fallo, confesé. Él me besó, salado por mis lágrimas. Nunca. Eres mi todo. Al día siguiente, confronté a mi padre en la cocina, mientras Iván salía a correr. Necesito que lo sepas, amo a Iván. No es una fase, no es una carga. Es mi vida. Él dejó la taza, los nudillos blancos. Lo sé, hijo. Y duele, porque no lo entiendo. Pero verte vacío, eso duele más. Fue lo más cerca de una confesión que tuve. No abrazos, no lágrimas compartidas, pero un puente frágil sobre el abismo. Melilla, meanwhile, seguía su ritmo indiferente, mercados rebosantes de cuscús y pan de pita, procesiones de la Virgen en las calles empedradas, fronteras que se cerraban y abrían como venas palpitantes. Yo empecé a salir más, con Iván a manifestaciones por derechos LGTB en la Plaza de España, banderas arcoíris flameando contra el viento. Por primera vez, no me escondí, grité consignas, besé a Iván en público, sintiendo las miradas pero también la fuerza de su mano en la mía. Pero el fondo del pozo me esperaba. Una semana después, mi padre desapareció. Dejó una nota: no puedo vivir de limosnas. Voy a lo de mi hermano en Almería. Cuídate, y dile a Iván que lo siento. El pánico me invadió, otra huida. Llamé a su hermano, un tío lejano que gruñó: viene en bus. Déjalo, chico. Él eligió su camino. Colgué, el teléfono resbalando de mi mano, y me hundí en el sofá, el mundo cerrándose como una trampa.
Iván me encontró así, fetal, se fue porque nos ama a su manera. Déjalo volar. Pero yo no podía. Esa noche, bebí solo en el balcón, el vino tinto como sangre en el vaso, y por primera vez, odié no a mi padre, sino a mí, por no ser suficiente, por no salvarlo. El alba me pilló allí, con resaca emocional, prometiéndome cambio. El vacío duró días. Fui al trabajo mecánico, sonriendo falso a alumnos que notaban mi sombra. Iván me mimaba, cenas románticas, paseos por el monte Abdalá, donde las cabras salvajes pastaban indiferentes. Reconstruyamos, decía. Y lo intentamos, pintamos el ático de azul mediterráneo, colgué fotos nuestras en las paredes. Empecé un diario donde vomitaba el dolor. Pero el verdadero nadir fue una carta de mi padre, llegada por correo semanas después: hijo. En Almería el sol es diferente, pero te echo de menos. No soy valiente como tú. Perdóname por ser débil. La leí 1000 veces, las lágrimas borrando la tinta, y supe que el dolor no era solo mío, era nuestro. Un lazo torcido pero real. En ese fondo, inmóvil, encontré una quietud extraña. No euforia, no cierre, solo la aceptación de que las cargas no se quitan, se transforman. Llamé a mi padre: te quiero. Vuelve cuando puedas. Colgué, el teléfono cálido en mi mano, y por primera vez, respiré hondo, el aire de Melilla llenándome los pulmones como una promesa. El clímax no fue un estallido de fuegos artificiales en la bahía de Melilla, sino un susurro en la quietud de una tarde de diciembre, cuando el sol se pone temprano y tiñe las murallas de oro líquido. Mi padre volvió, no anunciado, sino apareciendo en la puerta del ático con una mochila raída y los ojos hundidos por kilómetros de bus y remordimientos. Iván abrió, yo detrás, y por un segundo, el tiempo se congeló, 3 hombres en el umbral de un hogar improvisado. El viento del estrecho llevando ecos de olas rompiendo. ¿Puedo pasar?, preguntó mi padre, la voz ronca como grava. Iván miró atrás, a mí, y yo asentí, el corazón un tambor sordo. Entró, dejando huellas húmedas en el suelo de baldosa, y se sentó en la mesa de la cocina, las manos entrelazadas como en oración. No aguanto más solo, confesó, sin preámbulos. En Almería, todo es gris sin vosotros. Vosotros. La palabra nos envolvió, un bálsamo y una bomba a la vez. No fue una cena reconciliadora de película, fue cruda, como la vida en el enclave. Servimos té marroquí dulce, pasteles de la panadería cercana, y hablamos, o más bien, sangramos palabras. Yo empecé: me llamaste carga, papá. Vendiste mi mundo por tu miedo. Él asintió, los ojos fijos en la taza humeante: lo sé. Y cada noche en ese bus, lo repetía como un mantra de culpa. No era por ti, era por mí, un viejo terco que no soporta ver al hijo volar diferente. Iván intervino, voz calmada pero firme: Antonio, lo que hiciste nos rompió. Pero Ricardo te quiere, y eso es más de lo que mereces ahora. El aire se cargó, como antes de una tormenta sahariana. Mi padre levantó la vista, lágrimas surcando surcos en su piel curtida: Iván, hijo. Lo siento. Pensé que eras el veneno, pero eres el antídoto. ¿Antídoto? La metáfora me erizó la piel. Me levanté, caminando hasta la ventana que daba al mar, el horizonte borroso por la bruma. No es tan simple, dije, la voz temblando. Me escondí años por ti. Renuncié a ser yo por no perderte. ¿Y ahora, qué? ¿Una disculpa borra la casa perdida, las noches llorando? Él se levantó, lento, y por primera vez, me abrazó. No fuerte, no dramático, sino un roce torpe de hombros que olían a tabaco y a mar. No borra nada. Pero si me dejas, aprenderé. Déjame ser parte, no el jefe. Me quedé rígido al principio, el cuerpo recordando heridas, pero luego cedí, el abrazo convirtiéndose en algo real, frágil como cristal de Murano. Iván se unió, su mano en mi espalda, y por un instante, fuimos 3, no perfectos, pero enteros. Esa noche, no dormimos mucho. Mi padre en el sofá, Iván y yo en la cama, susurrando planes, un piso compartido, quizás, o terapia familiar. Es un paso, amor, dijo Iván, besándome la sien. No el final. Pero en mi mente, era el clímax, el momento en que dije no al silencio, al sacrificio.
Basta de esconderme, murmuré. Mañana, lo llevo a la playa. Hablamos de verdad. Al día siguiente, bajo un sol pálido de invierno, caminamos por la arena de la vieja, el viento azotando las gaviotas. Mi padre y yo solos, Iván dándonos espacio. Hablé de mi madre, de cómo su muerte me dejó huérfano 2 veces, el de su juventud, pescando con un padre que lo golpeaba por debilidades. Somos cadenas, Ricardo. Pero se rompen. Romperse. Asentí, recogiendo una concha rota, sí. Y de los pedazos, se arma algo nuevo. De vuelta, Iván preparó paella con conejo y judías verdes, receta de su abuela, y comimos en la terraza, el sol calentando nuestras caras. Mi padre miró a Iván, cuídalo bien. Es lo mejor que tengo. Iván sonrió, genuino, lo hago. ¿Y usted? Cuídese a sí mismo. Fue lo más cerca de una alianza que tuvimos. Pero el clímax no termina en besos, tiene espinas. Esa semana, los rumores en el barrio explotaron, el viejo Morales vive con los maricones. Llamadas anónimas al instituto, miradas en el mercado. Yo respondí con la cabeza alta, besando a Iván en la plaza, pero dentro, el miedo arañaba. Mi padre lo notó, si es por mí, me voy. No, corté. Es por nosotros. Que hablen. La catarsis llegó en una noche de fiesta navideña, en casa de amigos de Iván. Bailamos flamenco improvisado, mi padre observando al principio, luego uniéndose con pasos torpes que nos hicieron reír. Mira al viejo, grité, y él, con una cerveza en mano, brindó, por las cargas que nos salvan. Brindamos, el tintineo de vasos como campanas de libertad. Pero en el fondo, sabía que no era euforia eterna, era un pico en la montaña rusa del alma. Al volver, mi padre confesó, sigo sin entenderlo todo. Pero te veo feliz, y eso basta. Bastar. Para un hombre de granito, era un terremoto. Iván y yo, en la cama, hicimos el amor lento, celebrando no la victoria, sino la supervivencia. Te amo, susurró él. Y yo a ti. A los dos, joder. Reímos, el sonido liberador en la oscuridad. El barrio no cambió de la noche a la mañana. Chismes persistían, pero yo caminaba erguido, mano en mano con Iván, mi padre a veces uniéndose a nuestras caminatas. Melilla, con su mezcla de culturas, empezó a sentirse menos jaula y más hogar. Sin embargo, el clímax tuvo su precio, noches en que el pasado me despertaba, sudando, soñando con casas vendidas y abrazos rotos. Pero ahora, con ellos, el sueño se disipaba más rápido. El Uca Trao se desplegó como las tardes de invierno en Melilla, lentas, con un sol que se demora en el horizonte, pintando sombras largas que invitan a la reflexión más que a la acción. Mi padre se quedó, no como un inquilino eterno, sino como un puente tambaleante hacia algo parecido a la redención. Encontramos un piso modesto en el barrio de la Moscardó, 2 habitaciones, balcón diminuto con vistas a un patio de naranjos, y nos mudamos los 3, una trinidad improbable que levantaba cejas en el ascensor pero que, paso a paso, tejía su propia normalidad. Él pagaba su parte con un trabajo de media jornada en un taller de reparaciones, manos callosas volviendo a lo que sabían, arreglar lo roto, empezando por sí mismo. No fue fácil. Discusiones estallaban por nimiedades, el volumen de la tele durante mis clases online, el olor a tabaco filtrándose por las rendijas, pero ahora, en vez de silencios, había palabras. Papá, eso duele, decía yo cuando un comentario homofóbico se le escapaba, y él, en lugar de defenderse, murmuraba, tienes razón. ¿Lo intento? Iván mediaba con su calma periodística, convirtiendo las tensiones en artículos mentales. Esto es material para un libro, chicos. La familia reconstruida en el estrecho. Reíamos, y en esas risas, sanábamos. Yo cambié también. En el instituto, organicé un club de lectura LGTB, con textos de Federica Montseny y ensayos sobre identidades en enclaves fronterizos. Los alumnos venían, curiosos, y por primera vez, vi respeto en sus ojos. Señor, ¿su historia es como la de Lorca? Algo así, respondía, y compartía pedazos, no todo, pero suficiente para que supieran que el dolor forja fuerza. Iván y yo crecimos juntos en esto. Sus artículos ganaron tracción, uno sobre familias queer en Melilla, citándome anónimamente,
Y planeamos un viaje a Málaga, a su familia, para presentar al novio oficial. Sin presiones, dijo él, pero yo sentía el nerviosismo como electricidad estática. Mi padre, sorprendentemente, nos regaló una caja de mariscos, deciles que un viejo pescador manda saludos. El precio de la curación fue sutil, pero real. Mi padre envejecía visible, dolores en las articulaciones que lo dejaban cojeando por las mañanas, noches en que lo oía toser en su habitación, recordándome la fragilidad de mi madre. No me dejes solo otra vez, me dijo una vez, vulnerable, y yo prometí, no lo haré. Pero sabía que el tiempo cobra su deuda. Él lo pagaba con arrepentimiento, visitando la tumba de mi madre solo, dejando flores que olían a jazmín. Para mí, la sanación era interna, dejé la terapia, pero no el diario, donde escribía no solo dolor, sino gratitud por el beso de Iván al amanecer, por el café quemado de mi padre, por Melilla que, con sus contradicciones, me había moldeado. Caminábamos los tres por la playa del Salto de los Portugueses, recogiendo conchas, hablando de nada y de todo, política en el Sáhara, recetas de tajine, el futuro que ya no parecía un abismo. Una tarde de primavera, cuando los almendros florecían en las colinas, mi padre nos reunió en el balcón. Chicos, he vendido lo último que me quedaba, el reloj de mi padre. Con eso, pago una cena decente. No era broma, era su forma de decir gracias. Cenamos en un restaurante del puerto, mariscos frescos y vino de la tierra, brindando por cargas convertidas en tesoros. Mi padre miró a Iván, eres familia ahora. Iván, con los ojos brillantes, apretó mi mano bajo la mesa. No todo era rosa. Discusiones con vecinos homófobos, un artículo de Iván que atrajo trolls online, noches en que el pasado me pinchaba como una espina. Pero ahora, respondía, con palabras, con besos públicos, con la certeza de que el amor no es carga, sino alas. El final no fue un gran cierre, sino un atardecer ordinario, yo y Iván en la muralla, mi padre pescando abajo, la caña temblando en sus manos. El sol se hundía en el mar, tiñendo el agua de fuego, y yo pensé, ¿y si el hogar no es un lugar, sino las personas que eliges llevar dentro? Mi padre levantó la caña, un pez plateado debatiéndose al aire, y gritó, lo tengo. Reímos, el eco querín sobre las olas. ¿Es esto felicidad? No eterna, pero real. En Melilla, donde las fronteras se difuminan, yo encontré la mía, ser yo, sin vendas. Y si el mundo pregunta si valió la pena el dolor, respondo con una concha en la mano, rota, pero hermosa en su imperfección.